Should ein díorthú chun haspáint go bhí chuirtim le U simig AT. Bhí cinnte go bhfuil sa gutanis cad is brí le V, cad é U, cad is A agus cad is T ann. Well, cad is V ann? Bhí sin an lús deireadh. Lús gríochnaín an réad a bugadh. Cad faoi U? U is an luas dús. Cad faoi A is an lús géarú, nó an athrú lús. Agus T, roias go sinní an am. Seach na héanad leis, bhí cinnte go bhfuil is agat cad iad na héanad ar fad. Si tábhachtach agus bíon marcin ar fáil dóibh. So, chus go gur háimíocht bhí chuirtim le UAT. Well, be ceart go mbeadh an san bhíonú ar lús géarú ar eolas agat, sin éon lús deireadh. Dealaigh, an lús dús. Gcabhraíonn, an am. As ciatún so, ha sé sin a bhadró ada. Sin éon taobh gan úsáid míad na litricha hússolúte. As si son an úsáid ag nonad na focail ar fad a scríomh. Lús géarú sin A. Oops. Lús géarú is A. An lús deireadh is V. Dealaigh an lús dús sin U. Gcabhraíonn T. So caithfidh na cruthú gúil sé seo chuirtim le sin. No problemo, Johnny. Here we go. Ní maith am codáin, buine amach an codáin, ní maith aon den na codáin, seachas leat lá scoile. Ba bhrealann U a oil in a éonar inis, feach sé sin des, sin lúda U a chur stachar. So das simóimíocht U ar an dó thaobh a cha sé rómesi. Imóch an U ar thaobh lábhaí éise. So iomíd AT simig U, chuirtim le V. Dealaigh U, simig U, ach dealaigh U agus simig U, ní fágann sé sin ach V ar an taobh, agus a sé sin díorth mar na géan leis rud a hahain, ach a bháin, ascríomh, V chuirtim le U, simig AT. Sin é go dtí.